Bir kişi içün 21 metr kvadrat. Ukrainada köçip ketmege mecbur olğanlar, terrorcılıqqa qarşı operatsiyalar ve Birleşken quvetler operatsiyası iştirakçileri içün kredit berüv programması çalışıp başladı. İpoteka 20 yılğa berile. Bir yılda yüzden 3% tölenecek, amma kreditni 250-den ziyade qoranta alacaq. Mühbirimiz bu meseleni ögrendi, çünki Ukrainada tek köçip ketmege mecbur olğanlarnıñ sayısı 1,5 milliondır. Я сам скитался по съемным квартирам Men özüm de bir de bir başqa kvartirada yaşay edim ve alâ da öyle yaşayım. И продолжаю скитаться. 5 yıldan ziyade kiralanğan dairelerde Donetsk operası solisti ve Yevromaydan faali Sergey Anastyev telüke sebebinden 2014 senesi Donetskten köçip ketmege mecbur oldı. Yañı evni satın almağa parası yoq. Yekâne ümüdi kredit berüv programmasına. Kyiv mesken quruluvı fonduna vesiqalarını birinci olaraq bermege yetiştirdi. Если бы эта программа работала, Aytacağım, eger programma işlese, endi DNR ve LNRde yaşağanlar qalmaz edi. Людей принимают по электронной очереди. Adamlar elektron nevbetinen qabul etile. Yazılmaq içün mına bu yerde imtiyazlı kredit berüv saylaymız. Mında em terrorcılıqqa qarşı operatsiyalar ve Birleşken quvetler operatsiyası iştirakçileri içün, em de köçip ketmege mecbur olğanlar içün kredit berüv bar. Bizge mesleat soramağa ya da vesiqalarnı bermege teklif etile. Misal olaraq, mesleat soramaq. Nevbette menden evel daa 371 adam. Beklemek çoq vaqıt kerek olacaq. Diana Beniamin nevbette 731. O bu sene işğal etilgen Qırımdan köçip keldi. Kiyevde daire kirağa ala. Bütün aylığı daire ücretini ödemek içün kete bile. Öz evi qalğan yarımadağa qaytmağa istemey. Там тяжело, стабильно. Anda öyle ağır ki, eger susıp otursañ, sağ qala bilesiñ. Qabul etüvniñ ilk kününde programmada 4000 adam qayd etildi. Ajiotaj sebebi kredit berüv programmasına qayd etilüv tek 3 künge açılğanı oldı. Adamlar yañı yılğa yaqın öz evini alıp olacaqlar sırasına olmağa isteyler. Çünki işğal etilgen bölgelerde dairelerni satmağa imkânsızdır. У меня там трехкомнатная квартира, у меня там работа. Anda üç odalıq daire. İş bar edi, balalarım mektepke qatnay edi. Anda anam qaldı 82 yaşında. 2014 senesinden başlap, anda barıp olamayım. Duyğularım içün bağışlañız, memleketni sayladım. Evsiz qaldım, parasız, bir şeyim qalmadı. Daire saylasam, eger anda ketsem, separatist olacam. Kreditler 20 yılğa berile. Ev fiyatınıñ 6 faizini birden ödemek kerek. Köçip ketmege mecbur olğanlar bir yılda yüzden 3 faizini tölemek kerek olacaq. Askerler içün faizsiz. Ну, однокомнатная квартира. Kiyevde bir odalıq kvartiranı 6000ge kirağa almağa, bir odada bütün qorantanen yaşamaq qolaysız, hususan kiçik bala olsa. Ukraina köçip ketmege mecbur olğanlar içün kredit berüv programması ilk sefer çalışıp başlay. Ükümet ayırğan ilk 200 million grivna ya da 8 million dollarğa 250 qoranta içün daire satın almaq mümkün. По результатам этого года мы проанализируем Bu seneniñ neticelerine köre bu programma ne qadar semereli ve talap etici olğanını talil etecekmiz. Ve kelecek sene bücet deñiştirme esnasını başlaycaqmız. Eger bizde episi olıp 200 million olsa ve bu tek 240-250 ailege yete bile. Bizde ise 4000 adam. Demek, raqamnı 20 qat arttırmaq kerek. Aynı zamanda bir sıñırlav bar. Bu 60 yaş. Kreditni tek pension çağına yetmegenler resmiyleştire bile. Yuliya Başko, Yevgeniy Savitskiy, Halise Zinedin, İmran Usinov, UATV.